Hér hefur borið spurning frá Maroni Þór Guerreiro. Guerreiro. Já. Þegar maður fer að vinna, hvað fer mikið í skatt og af hverju? Já, þetta nú ansi flókin spurning verði að segja því að skattaprósentan orðin dálítið svona erfið núna í dag. Það eru mörg þrep og ég fór nú svona út af þessari spurningu aðeins að lesa mig til þetta og ég fekk bara svo mikinn höfuðverk þegar ég las það. Það var eitthvað neginn, ég eitthvað svo viðkvæmi núna, það rugla skammdegið. Eitthvað neginn, þó að mér þykir mjög vænt skammdegið og mér þykir einhvern veginn gott að hringa mig upp í sófa og með rjúkandi heitan tebolla og bók. Þá einhvern veginn samt ég hef verið svo viðkvæmi undanfarna daga og ég fæ einhvern veginn svona verk hérna milli augnanna og ég finn hann aftur núna þegar ég fer að hugsa þetta. Æ, elsku Maron, viltu bara skottast til foreldra þinna eða eitthvað svo lögist þau hljóta að geta svarað þessu? Þetta, ég held ég þurfi aðeins að dekra við sjálfa mig.